Jaku Tuhan udah ngelekai, udah ngelekai di mayuh bengkah endur. Mulia Tuhan udah datai, udah datai ngagai kita. Mulia Tuhan udah datai, udah datai ngagai kita. Dinga ke kuasa ti diberi Iya, anang selalu bejaga. Tetap ke ati kitai ti Kristian, sama-sama kitai bekereja. Tetap ke ati kitai ti Kristian, sama-sama kitai bekereja. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Nimit Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala lalu besema Roh Kudus begulai enggau kita semua. Pagi tu bala menyadi kitai ngintu hari besai tauka solemniti Hari Pengada Sante John Pemaptisa. Tu kitai ngingat iya meh nabi ke penudi iya bendar sebedau Jesus datai lalu iya meh ke nunjuk tauka madah ke sapa Jesus ngagai bala orang mayuh. Menyadi kena nyedia menyadi aram kitai ngaku dosa kena nyediaka diri ngintu misteria kudus. Aku ngaku ngagai Allah Taala ti Pemadu Bekuasa enggau ngagai kita menyadi aku laban aku udah balat bedosa dalam pikir aku enggau dalam jaku aku, dalam utai ti udah digaga aku enggau dalam utai ti patut digaga tang ditinggalka aku. Salah aku, salah aku, ulih penyalah aku ti balat udu. Nya kebuah aku minta Maria ti beberekat meruan bungas, semua melikat enggau orang sante, lalu kita, menyadi aku, besemayangka aku ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Awakka Allah Taala ti Pemadu Bekuasa kasihka kitai, ngampun dosa kitai, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Amin. Tuhan kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Kristus kasih ke kami. ti pemadu tinggi. Lalu pemaik di dunya ke orang ti lantang. Kami muji Nuan, kami ngemesai ke Nuan, kami nyembah Nuan, kami ngemulia ke Nuan, kami meri terima kasih ngagai Nuan. Ketegal mulia Nuan dibesar. Tuhan Allah Taala, Raja Surga. Oh Allah Taala, Apai ti pemadu bekuasa, Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal, Tuhan Allah Taala, Anak Domba Allah Taala, Allah menanggung dosa dunia. Kasih ke kami menanggung dosa dunia. Terima sembahyang kami, menanggung sembahyang kami, kasih ke kami laban Nuan aja siku Kudus, Nuan aja Tuhan. Nuan aja ti pemadu tinggi, Yesus Kristus yang Roh Kudus, Dalam mulia Allah Taala Apai. Amin. Besemayang kitai. Allah Taala tu udah mai Sante John Pemaptisa ngagai dunya tu ngambi nyendiaka semua bansa ke Kristus ti Tuhan. Beri raban nuan kami besemayang nimit pengaga utai ti enggi roh, lalu iring ati sida ti taluk ke nuan ngagai jalai pengelepas enggau pemaik. Kami minta tu beseruan ke Jesus Kristus Tuhan kami anak nuan ti idup sereta merintah enggau nuan dalam serakup Roh Kudus Allah Taala aja ke selama-lama iya. Amin. Bacha ari bup Nabi Isaiah, bagi 49, genteran 1 ngagai 6. Tembus ka aku, kita menua ti ba tebing tasik, kita ke jauh. Sebedau aku ada, Tuhan endang udah milih aku lalu ngeletak aku nyadika nembiak Iya. Iya ngasuh leka jaku aku tajam baka pedang. Iya nyaga aku ngena jari Iya empu. Iya ngaga aku baka laja, tajam sereta sedia deka dikena. Ko Tuhan bejaku ngagai aku, Israel, nuan tu nembiak Aku, ketegal nuan, orang deka muji Aku. Ko Aku bejaku, Aku udah gawa, tang pengawa nya nadai reti. Aku udah ngasingka pengering Aku, tang nadai bulih utai. Tang taja pia, aku arapka Tuhan deka bejaku ngarika aku. Iya deka ngupah aku ketegal pengawa ti dikereja aku. Sebedau aku ada, Tuhan endang udah ngeletak aku mai bala nembiak Iya pulai baru, mai orang Israel ti udah pambar pendiau pulai baru. Tuhan meri aku basa. Iya meh nyadika pun pengering aku. Ku Tuhan bejaku ngagai aku, Nembiak Aku, Aku bisi pengawa ti besai agi ti diasuh Aku kereja nuan. Nuan ukai semina deka mulaika kuasa ngagai orang Israel ti agi idup, tang Aku deka mega ngaga nuan nyadika penampak ke semua bansa, ngambika semua dunya diselamatka. Jaku Tuhan, Terima kasih ke Allah Taala. Saut Masmur, Aku muji Nuan laban Nuan endang patut dikenangika. Aku muji Nuan laban Nuan endang patut dikenangika. O Tuhan, Nuan udah meresa lalu nemu aku. Nuan nemu semua utai ti dikereja aku. Ari jauh Nuan meda semua runding aku. Nuan meda aku lebuh aku gawa tauka belelak, lalu Nuan nemu semua utai ti dikereja aku. Aku muji Nuan laban Nuan endang patut dikenangika. Laban Nuan udah nempa semua perengka tubuh aku, lalu bejantilka aku dalam kandung indai aku. Aku muji Nuan laban Nuan endang patut dikenangika, laban semua utai dikereja Nuan endang nyelai sereta manah magang. Aku muji Nuan laban Nuan endang patut dikenangika. Nuan sigi nemu aku lebuh tulang aku benung ditempa, dipejantilka bejimat-jimat dalam kandung indai aku. Lebuh aku benung mansang besai dalam kandung enda dipeda mensia. Nuan nemu aku endang bisi dia. Aku muji Nuan laban Nuan endang patut dikenangika. Bacha kedua, bacha ari surat pasal Kereja Rasul, bagi 13, genteran 22 ngagai 26. Ku Paul, Lebuh Allah Taala udah muai Saul, Iya ngasuh David nyadi raja sida. Baka tu ku jaku ti disebut Allah Taala pasal David, Aku nemu David anak Jesi tu orang ke ngerinduka ati Aku, ke deka ngereja semua utai ti dikedeka Aku. Ari peturun David Allah Taala udah mai ngagai orang Israel siku Juruselamat, iya nya Jesus, munyi ti udah disemaya Iya. Sebedau Jesus datai, John endang udah dulu madahka pasal baptisa nesal ati ngagai semua orang Israel. Lalu lebuh John nyau deka nembuka pengawa iya, iya bejaku, Sapa aku tu, ku kita? Aku tu ukai iya. Ukai, tang siku orang deka datai dudi ari aku. Indah muka tali selipar ti ba kaki iya deh aku enda tau. Menyadi, kita ke peturun Abraham, enggau semua kita bukai ke nangika Allah Taala, Pesan pasal pengelepas tu udah dikirumka ngagai kitai. Jaku Tuhan, Terima kasih ke Allah Taala. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Lalu nuan, anak, deka dikumbai nabi Allah Taala ti Pemadu Tinggi, laban nuan deka bejalai dulu ari Tuhan nyediaka jalai ke Iya. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Bacha ari Injil Kudus nitihka Sante Luke, Mulia ke nuan, O Tuhan. Maya pen datai alai Elisabet deka beranak, iya lalu ngadaka anak lelaki siku. Orang ke berimbai pendiau enggau iya enggau kaban belayan iya ninga Tuhan udah ngayanka pengasih ti besai ngagai iya, lalu sida sama rami gaga ati enggau iya. Ba hari ti kelapan, sida lalu datai deka nutus anak mit nya, lalu sida deka meri iya nama Sekariah, ngangkatka nama apai iya. Tang ku indai iya bejaku, Ukai nya, nama iya John. Sida lalu bejaku ngagai iya, Nadai kaban belayan nuan bisi nama nya. Sida lalu bejaku ngena jari enggau apai iya, nanyaka nama ti deka diberi iya ngagai nembiak nya. Sekariah lalu minta papan tulis lalu nulis, Nama iya John. Semua sida lalu balat alit ati. Tekala nya, mulut Sekariah tebuka, dilah iya ulih engkebut, lalu iya belabuh bejaku muji Allah Taala. Semua orang ke berimbai pendiau enggau sida bela takut magang, lalu semua utai nya dikenang orang magang di serata menua ti bebukit di menua Judea. Semua orang ninga nya lalu bela mati utai nya, ku sida, Nama penyadi nembiak tu ila? Laban kuasa Tuhan amat bisi enggau iya. Anak mit nya mansang besai kering dalam tubuh enggau roh, lalu iya diau di menua puang nyentuk ngagai maya iya ngayanka diri ngagai orang Israel. Injil Tuhan, Puji ke Nuan Tuhan Jesus Kristus. Semina John Pemaptisa aja dikingatka gerija dua kali, kesatu sehari tu lalu kedua lebuh iya ke dibunuh tauka dipumpung pala. Sehari tu pengada iya enda sigi udah dipadahka ngagai apai iya Sekariah lebuh apai iya besembayang tauka nguluka besembayang. Tang. Laban iya ke nitihka penemu mensia, nemu diri udah tuai utai nya enda ulih nyadi, ku iya. Nyadi melikat ti kitai macha Bup Kudus dulu ari tu, kitai nemu melikat madah nuan enda ulih bejaku datai ke John ada. Nyadi utai sehari tu kitai ninga tadi, pengudah iya ke madah nama anak iya nya John, Dilah iya ulih engkebut lalu iya belabuh bejaku muji Allah Taala. Nadai kala udah nyadi baka nya maya tauka dalam menua Judea. Nyenda orang takut deh laban nemu utai nya sigi datai ari Allah Taala. Sekariah enggau Elisabet enda sigi udah amat tuai tang seduai iya ulih ngadaka anak. Nya meh pengai nama nya pemesai kuasa Allah Taala, pengerindu Iya ngagai kitai mensia lalu ngasuh John nyadi ke. Diatu saut kitai, Tuhan sambut peminta kami. Ngambika baka Sante John Pemaptisa, sida ti nyadi pemerita Allah Taala tau meritaka jaku Allah Taala enggau pemerani. Tuhan dingaka kami, Tuhan sambut peminta kami. Ngambika baka Sante John Pemaptisa nembiak Allah Taala tau nunjukka jalai ngesal ati ngagai serata dunya. Tuhan dingaka kami. Ngambika baka Sante John Pemaptisa bala anak Allah Taala tau ngayanka Jesus ti bisi entara bala pangan enggau sida ti diau ngelingi sida. Tuhan dingaka kami. Ngambika baka Sante John Pemaptisa pemala Allah Taala ti merinsa kena keduan tau tetap dalam pemendar sereta sabar dalam pemerinsa. Tuhan dingaka kami. Ngambika baka Sante John Pemaptisa bala pemala Allah Taala ti udah parai tau gaga bulih upah ketegal penaluk sida dalam pengidup ti enda nemu puntan. Tuhan dingaka kami. Apai, gaga kami nyadi nabi Nuan baka Nuan ti nyambut sembahyang kami, berika kami enggau ngagai semua mensia utai ti dipeguna kami, ngambi kami tetap taluk ngagai Nuan lalu meritaka jaku Nuan ngagai pengujung dunya, ulih Kristus, Tuhan kami. Amin. bala menyadi, ngambika piring aku enggau enggi kita tau diterima Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa. Awakka Tuhan nerima piring ba jari nuan, ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah kami enggau ke pemanah gerija kudus Iya. Kami ngengkahka piring tu atas altar Nuan, O Tuhan, kena ngintu enggau basa ti pematut ba hari pengada John Pemaptisa, ti ari dulu madahka penatai Penyelamat dunya sereta madah ngagai kami maya iya datai iya ke idup sereta merintah ke selama-lama iya. Amin. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan serahka ati kita. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai, nya sigi ngena sereta patut. Endang betul amat sereta patut sigi pengawa enggau penyelamat kami selalu enggau di sebarang endur meri terima kasih ngagai nuan Tuhan Apai ti Pemadu Kudus, Allah Taala, ti Pemadu Bekuasa sereta Meruan Belama, ulih Kristus Tuhan kami. Dalam Iya ka datai dulu ari Kristus, Sante Pemaptisa, kami muji mulia Nuan ke amat besai, laban Nuan udah nempa iya ngambika nerima basa ke luar biasa ari entara semua orang ke diadaka orang indu. Pengada iya mai pengaga ti besai, sampai ke agi dalam kandung iya engkechit gaga ninga rita penatai pengelepas. Iya aja ari semua nabi nunjukka Anak Domba ti Penebus sereta nguduska ai ti idup. Iya maptisa Jesus ke nyadi pemun baptisma sereta betuah nyadika saksi Jesus ke nadai banding enggau penaya darah iya. Nya alai besereta enggau bala melikat kuasa serega kami nyembah Nuan belama di dunya lalu ba mua Nuan ti Raja kami ngaku enggau enda badu sereta nyebut. Kudus, kudus, kudus Tuhan Allah Taala bala semua. Serega enggau dunya penuh enggau mulia Nuan, Hosana enggau pengabis tinggi. Beberekat meh iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana enggau pengabis tinggi. Menda amat kudus o Tuhan pun semua pengudus, nya alai gaga kudus pemeri tu kami besemayang, turun ke roh Nuan baka ambun pagi atas sida, ngambika tau nyadika kami tubuh enggau darah Tuhan kami Jesus Kristus. Jam iya dibudi lalu ari peneka iya empu, iya tama ke dalam pemerinsa enggau pemarah iya. Iya nyengkau ruti, lalu meri terima kasih, mechahka iya, lalu nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu, semua kita, lalu empa iya, laban tu tubuh aku ti deka diserah ketegal kita. Baka nya mega maya makai malam udah tembu, iya nyengkau mangkuk chalis, lalu sekali da meri terima kasih, iya nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu, semua kita, lalu irup ari iya, laban tu chalis darah aku, darah semekat ti baru sereta meruan, Ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa gaga tu kena ngingatka aku. Misteria Pengarap. Maya kami makai roti tu, lalu ngirup ari chalis tu, kami nangkanka pemarai Nuan. Kami ngintu pengawa mulaika pengingat pemarai enggau pengangkat Iya, kami nyuak ngagai Nuan Tuhan ruti pengidup enggau chalis penyelamat. Meri terima kasih laban Nuan udah ngumbai kami aruh betunga mua enggau Nuan lalu mela Nuan enggau ati ensuruk kami besembayang ngambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau begempung nyadi siti ulih Roh Kudus. Ingat Tuhan gerija Nuan nelekai di serata dunya, lalu bai iya ngagai pementas ti penuh begulai enggau Pope kami Francis enggau Bishop kami Richard enggau semua bala clergy. Ingatka mega bala menyadi kami ti udah tinduk belelak, Andalka penangkat enggau semua sida ti udah parai dalam pengasih Nuan. Sambut sida ke dalam penampak mua Nuan. Kami besembiang kasih meh ke semua kami, ngambika begulai enggau Maria Dara Bungas ti beberekat Indai Allah Taala, enggau Josep ti beberekat laki iya, Enggau bala rasul ti beberekat enggau semua orang sante, enggau Saint Dominic enggau Saint John Baptisa, ti udah ngelantangka ati Nuan sepemanjai rebak, awakka kami aru sama enggau bempu pesaka pengidup meruan, lalu tau muji sereta ngemuliaka Nuan. Beseruanka Anak Nuan Jesus Kristus. Nengah Iya lalu enggau Iya, sereta dalam Iya, O Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, dalam penyerakup Roh Kudus, semua mulia enggau basa enggi Nuan, datai ke selama-lama iya. Ari padah pengelepas lalu ditempa ulih ajar Petara, kitai kempang nyebut. Apai kami ti di serega, Kudus meh nama Nuan, Datai meh perintah Nuan, Nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri ke kami sehari tu numbas ke pemakai kami, lalu ampun dosa kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Lalu anang ngagai kami kena penguji, tang lepaska kami ari penyai. O Tuhan, kami besemaya lepaska kami ari semua penyai. Ulih pemanah Nuan, berika kami pemaik seumur pengidup kami. Ngambika ulih ditulung pengasih Nuan, kami selalu lepas ari dosa, lalu likun ari semua penusah, sekumbang kami nganti pengandal beberekat enggau penatai Pengelepas kami, Jesus Kristus. Laban perintah kuasa enggau mulia endang enggi Nuan Lebuh datai ke selama iya. Tuhan Jesus Kristus nudah. udah nyebut ngagai bala rasul, Pemaik ditinggal Aku ke kita, pemaik Aku diberi ke kita. Anang meda dosa kami, tang peda pengarap gerija Nuan, lalu ulih pemanah Nuan, beri ke iya pemaik enggau penyerakup nitih ke peneka Nuan ti idup lalu merintah ke selama-lama iya. Amin. Pemaik Tuhan selalu enggau kita. Aram kitai meri tanda pemaik ngagai diri sama diri. Peda, tu Anak Domba Allah Taala. Tu meh Iya ti nanggung dosa dunya. Beberekat meh sida ke deka enggau datai ngagai makai malam Anak Domba. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semengat aku deka suman. Terima kasih Jesusku Nuan datai ngagai aku Oh senang asai atiku Nyambut Jesus Rajaku. Buka pintu atiku Tuchi runding aku Oh senang asai atiku Nyambut Jesus Rajaku Nuan kabanku ti madah Diau di dalam aku Oh senang asai atiku Nyambut Jesus Rajaku. Besemayang kitai. Sepengudah ngintu pengerami makai besai Anak Domba ari Sorga, kami besemayang Tuhan ngambi tetemuka pengaga ba pengada Sante John Pemaptisa, Gerija nuan tau ditemu nyadika penempa pengada baru iya, iya nya Kristus, penatai iya ti dulu dipadah ulih John, iya ke idup sereta merintah ke selama-lama iya. Amin. Tuhan enggau kita. Awakka Allah Taala ke madu bekuasa merekat kita, Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Bejalai meh lalu beritaka Injil Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Semayang Sante Michael. Sante Michael Pengulu Melikat, jaga kami ari panjuk enggau penyai Sitan dalam perang ngelaban kuasa bala antu neraka. Asuh Allah Taala ngerara bala antu jai ke ngelakar semua dunya. Ulih kuasa Allah Taala pasung lalu buai ngagai buntut lubang api neraka, Sitan enggau semua bala antu jai ti bekesegau di serata dunya ke deka ngerampas lalu ngerusak semengat semua nembiak Allah Taala. Amin. Bejalai ngagai seluruh dunya, Ngaga sida nyadika muridku, Baptisa meh sida.